Phung kaham lamsogo haino hai teisa tini kwtal vlog o phung bachawi satchakwi him tongphaimani sal thanda wng tongkha. Tamo sung tongkhe ang tak phungni mikhumu haplok tei obono ang oko pengwi chanai berma bwtwi khlai ta. Miya oko parani mikhumu haplok tumani tei abo pukri o romlaimani. Hingke pengwi chanani. Mo hingke kanghuk mosting chanani, chwng ama bai kini se kanghuk mosting chana, ang bono moso sapulwi paigeno kanghukno. Mo hingke batima mosting, mo khe chini nokni, bo hingke kanghuk chaya hingke bo bono batima mosting dengwi rwsinai ta. Bagwi nokha somsa sugwi nokbar hai ho ho khe phaikhe. Takle ang thang tang kirima singjak khe nokbar bai kobon twlangjakna de ang. Thasingo soko phaikhe na ta? Na tini. Watwi wana na bagwi belai, belai kisem pla tongthokjakha. Oi! Pherang grum khe wai peri ri. Watwi bothok kotor sle. Ha? Khali khe bwthai thainai obo. Tagra bua barkha bwthai bathakliya, next year khe bathaknai. Ha? Kwlai sinai mle. Sam khai. Amo, nobar bai se sibui tang jaga no, nokha kosom sina bo. Nande lobe bwthai naithok sasa hai tong si uka. Bangmani. Bosok se thagi thangbai su tam bagwi hino. Kwrwi kha bosok. Naithok, naithok, naithok wng tongbai kha chini lobiya bwthai kha. Kolok kolok khe. Berma bwtwi godok thok sinai. Nukya balokmani tini nuk phaimani. Kotor kotor khe se nuk phai. Watwi wasukha kwbangma khlai, nobar bo bising bising phung. Hingke thasingo sat saka tong tongmani, nobar sip sip hinai himlai tongma se. Ang se pherang kogwi nok khachigwi ma phailaikha chwng khoroktham sat saka o tongwi ma ta. Ang se pherang kogwi ri rw hingke ba nogo ma phai sinai bwle. Ang nobar watwi no hwnkha hingke, kiri phiya do. Pherang no hwnkhe tamjani aswk kiri site sate kuphur baina nai ang pherang no hwnkha hingke. Tini ama hwnkha hingke bo khe nobar kirijak. Hingke watwi bo wai tongo khe ta kono khainai kwrwi, hatwi wngwi, khwtwng durjak ya, miya khwtwng pai bo mani, hingke abo tabuk khwtwng durwi gana. Khwtwng durwi gana baikha hingke se ang ri taknani. Sari kaham tabuk hwnkha khe watwi rok wai thangbaikha, horo kwtai se watwi wathok nokha kosom hai wng tongo. Tabuk hwnkha khe thaichuk raichak gana, thaichuk kumun uskango parani tumani apple hai wng tongo, bukur se colour naithok bai mani o thaichukni. Rawi paibaikha, tabuk hwnkha khe chwng chalaigana o thaichukno. O lechu se bukur thwi tongbaikha, uskango ano para tonwi thangphuru aphuru khagwi rohormani chini nokni no. Haiphano tei bukur thwijak no hwnkhe thokjago, abagwino chai tongo, chasini chai naikha, tabuk khe chai manliya, bohok se phom phom sio. Hingke tak sarigo hwnkhe lar cha se ang sram tongo, tamni khe chini nokni bohok gas kajak, abagwi ang bono dud cha khana riya, tabuk lar cha mang ang daily no khana nai. Tabuk cha ang hwnkhe cha cup full khe nungya, ang cha cup o half mang nungo. Pura full nungya. Tini hwnkha khe dud cha sramliya. Tamni khe chini nokni bohok gas kajak tong hwnkha khe ba tini de dud cha sramliya ta, tini lar cha khana sini bono bo. Bo hwnkha khe to tabuk nogo kwrwi, bo bwkhani rajakna thango ta, hwnkhe chwng ama bai kwnwi nwnglai songnai bono. Bo ayang phaiwi khani sinai ta bono. Biscuit chana kha aswk de. Aswk de. Good. Kok khna kangke se kwtwi manai. Tubuman thanti pheher nai je kutak se ang thanti pheher nai wi ko. Tak ya hai phano pheher rwkha ta khna di borogo. Tak sinai ta ang bono. Jori bai khe se tak nai, tamni hwnkhe ang obono set slamnai. Bini rikuto bo tak nai ta ang swkang bono tagwi paina hai hino jori bai tak sinai ta. Horni ang mui gudok song tongo. Muya rok tei kangro thorai ha rok rwui, hinkhe khangrai, hinkhe puthi kura rok rwui song tongo. Tei kaisa swtwi bor bo rijak, bahai motom motom khok tongkha. Swtwi bor bo chini nokni chaya, haiphano khogwi rwsinai oro. Bwkhanai rajagwi phaiwi, bokhorok chikon tei khe nuksio bini. Yana hala. Yana hala. Tike phunuk lai ni bwkhanai do. Khe rok phunuk de do. Jakas. Sita. Chikon te khe no se. Abono bo khe jakas, jakas wng tongkha. Tini gutok thoknai. Bahai motom kok tongkha. Kaisa special manwi rw jaga jaga o thoknai jak. Olo chai paikhe nono sanai tamo rw. Da. Tabuk saya bono ang gudogo tang rw chai pai se ang bono sanani abo tamo hwnwi. Bo to thoknai hinwi sao hwnkhe ba chari paigwna. Munna naikha gudok tak se ang. Lobia rw. Mui monte tei se lobia ang khisuni rw. A busuno khibisma rw. Motor chana bagwi motor yogwi tong. Bang bang khe motor bisi thokjago. Abagwi yang bohogo motor hai tong. Hai da. Motor thokjakma bagwi nangni bohok motor hai thaka. Chagrana tabuk khe buarokno kisa lori rwbaigrana. Ama motor chana da? Chaya. Thoka ta. Thoka ta. Khangrai to tong ha. Khangrai rijak. Khangrai rijak phan thokya ango. Tam rijak sanda? Ha? Are. Sete borok. Bai, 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 tong kha. Nwng chaphuru sai maya. Bai, bai, tongo. Hwnkhe, romwi maya. Ota, khamkha, oko khamkha rwjak, no kheba khamkha rwjak hinwi tongo. Thoka, thoka ni ta. Thoka, thoka ni ta twi barnai chakhlena. Thebe ta ka. Chedasa, kwsrang ri thepnai.